Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama-sama kita hormati Bapak Bupati Kabupaten Pelalawan, Bapak Haji Haris beserta seluruh rombongan. Bapak Ketua DPRD Kabupaten Pelalawan, Bapak Kapolres, Bapak Dandim, tokoh masyarakat, alim ulama, cerdik pandai, niniak mamak, hadirin hadirat, insya Allah semua yang hadir pada subuh ini dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subuh iko awak sudah masuk tanggal 22 Sya'ban. Dari mano Ustaz tahu? Ado tertulis di belakang. 22 Sya'ban. Siapo yang puaso hari iko, 22 Sya'ban, apo kato Nabi? "Idzan tasafa Sya'ban," kalau sudah lewat nisfu Sya'ban, 15 Sya'ban, "fala tasumu," jangan lagi puaso. Itulah mako dikasih ustaz air minum. Kalau udah lewat nisfu Sya'ban, "fala tasumu," jangan lai puaso. Siapo nan ndak buleh puaso sasudah nisfu Sya'ban? Urang nan memang indak tabiaso puaso. Ndak buleh puaso. Ha, hampir babuko kan? Tapi urang nan tabiaso puaso Senin Kamis, yang biaso puaso Daud, yang biaso puaso sunat ayyamul baid 13, 14, 15, mako inyo tetap buleh puaso. Siapo lai nan buleh puaso? Urang nan mangqadha. Mangqadha puaso. Dulu Ramadan tahun lalu puasonyo tinggal 7 hari. Di bulan Syawal ondak diganti, indak jadi. Asal ondak ganti, ado undangan makan. Asal ondak diganti, datang kuih lomak. Ndak jadi puaso. Sampailah tahun iko. Kalau sampai ndak digantinyo puasonyo lewat Ramadan, nyo kanai duo. Pertamo qadha, nan kaduo fidyah. Fidyah karena lalai mangganti dari Ramadan ke Ramadan. Mako ikolah kesempatan mangganti puaso. Hari ko. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Buleh nyo ganti puaso salamo saminggu iko? Kalau niat mangqadha, buleh. Buleh niat ari ko, Buya? Ndak buleh. Lah azan. Kecuali puaso sunat. Puaso sunat buleh niat sesudah azan, sebelum zuhur. Pagi jam 9. Tengok ke dapur, ndak ado makanan, ndak ado minuman. Ah, kalau gitu ambo puaso sunat lah, buleh. Tapi dengan syarat dari azan subuh tadi memang ndak ado makanan apo-apo. Jam 8, jam 9, tengok ke dapur tak ada makanan. Ah, ambo puaso ajo lah. Sah, tapi puaso sunat. Puaso qadha ndak bisa. Abang ndak makan, kato bininyo. Ambo puaso. Tapi lah duo batang tadi rokok. Ndak bisa. Dari azan subuh tadi memang ndak ado masuk apo-apo, mako boleh. Mano dalilnyo? Nabi pernah melakukan itu. Nabi batanyo, "Ado makanan awak?" kato Nabi. "Ndak ado." "Idzan ana shaim." Kalau begitu ambo puaso. Adapun puaso qadha, mako niatnyo musti sabalum azan subuh. Nawaitu sauma ghadin, ambo baniat puaso isuak, qadaan, mangganti puaso nan tinggal tahun lalu, lillahi ta'ala. Mako, kalau nyo puasa hari Senin, niatnyo qada, dapek duo. Qadaknyo lunas, dan otomatis dapek pahalo puasa sunat Senin. Tigonyo dapek. Qada lunas, pahala puasa Senin dapek, pahala puasa Sya'ban dapek. Karano Sya'ban, kata Nabi, "Dzaka syahrun yaghfulu anhu katsirun minan nas." Ado bulan yang banyak dilalaikan orang, itulah nyo bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban amal awak salamo satahun diangkek. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Di bulan Sya'ban ko lah amal awak salamo satahun diangkat. "Wa ana uhibbu an yurfa'a amali wa ana shaim." Aku suka ketika amalku diangkat, ditunjukkan kepada Allah, aku dalam keadaan berpuasa. Kesimpulannyo, yang kini sedang puaso, lanjutkan puasanya. Jangan ragu kalau ada orang bercakap melarang puasa. Yang alun puaso, silakan sarapan pagi. Kabarnyo, subuh 22 Sya'ban iko ado puasa sunat, yo, hari Senin. Bagi yang terbiaso, bagi yang indak, mako silakan sarapan. 22 Sya'ban ko awak sarapan basamo di rumah masing-masing. Bisa dibuek sarapan basamo, tapi beko awak konai prokes, protokol kesehatan. 3M, memakai masker, itu mako masker ko disangkuikkan ko. Ndak buliah lopeh ko. Itu memanglah protokol. Mako tadi maju ke depan. Ha, tu, cik. Assalamualaikum. Buka. Soalnya direkam ko, ditonton urang. Tengoknyo, apa ini tak pakai masker? Ha, ko masker. Ha, ha. Mencuci tangan. Ambo lah cuci tangan tadi. Menjaga jarak. Ha, tu mako tadi pak polisi mangambek gambar. Ha, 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 bahwa awak menjaga jarak di dalam. Itu, ha. Mako tadi di awal ambo sebutkan, yang saya hormati Bapak Bupati, yang saya hormati Bapak Ketua DPRD, yang saya hormati Bapak Kapolres, yang saya hormati Bapak Dandim, kata ambo. Supayo apo? Supayo kalau ambo ditangkok, iko sodonyo konai. Indak, indak ado. Nyo takuik lu apak-apak ko, sabuik baliak sadonyo. Kalau baliak, ambo tetap ceramah. Ambo biaso ceramah baduo samo kamera. Ambo pernah ka masjid ko, kan? Dulu, peresmian pemakaian pertama masjid ko, tahun, oh? Bukan masjid iko? Iko pertamo kali? Oh, masjid di ateh. Banyaklah pokoknyo ambo ka Langgam ko. Pertamo ambo baliak 2008, 13 tahun yang lalu. Iko Ramadan yang ke-13 ambo sasudah baliak. Diundanglah oleh pegawai kantor camat Bukik Raya. Urang Langgam. Ruponyo urang Langgam iko tradisinyo kalau inyo bakojo di kota, kalau dokek bulan Ramadan, dibawaknyo ustad ka kampuangnyo. Itu urang Langgam. Kalau nyo sukses di kota, dibawaknyo ustad ka kampuang. Bukan yang dibawa ka kampuang tu penyanyi dangdut. Mako, ambo ceramah di kantor camat Bukik Raya. Sasudah itu ditanyo, "Bisa ustad ambo bawa ka kampuang?" "Di mano, Pak?" "Di Langgam." "Ayolah." Waktu itu jalan iko balun ado, jembatan alun ado. Dari sano kamu naik ponton. Pom, pom, pom. Nyebrang sungai. Sampailah. Ambo waktu itu baru baliak. Abdul Somad, Lc, MA. S1 sebelah kiri, S2 sebelah kanan. Ditanyolah dek urang langgam. Tradisi kami di kampuang iko, kalau ado urang maninggal, mako kami mambayar solatnya yang tinggal pakai beras. Apo hukum mambayar beras untuak urang mati? Ha, ndak dapek manjawab. Ah, ndak tabaco dek LCMA tadi. Mohon maaf, Pak, ambo ndak bisa jawab. Ambo bawa baliak ka Pekanbaru. Itulah pertanyaan yang paling berkesan dalam sejarah ambo. Dek ndak dapek manjawab. Baliak Pekanbaru, buka kitab baliak. Buka, buka, buka. Dapek dalam kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab. Imam Nawawi, meninggal tahun 676 Hijrah. Kata Imam Nawawi, Imam Syafi'i berpendapat, kalau ado urang bernazar, ambo bernazar iktikaf, sesudah inyo bernazar, matinyo, mako iktikaf satu malam itu bisa dibayar 1 mud. 1 mud itu 7 on setengah beras. 1 mud. Ambo bernazar iktikaf 10 malam, mati, mako satu malamnyo 7 on setengah, berarti 10 malam 7 kilo setengah. Fatwa Imam Syafi'i. Datang Imam Al-Baghawi. Kata Imam Al-Baghawi, kalau iktikaf satu malam bisa dibayar 1 mud, mako satu sembayang pun bisa dibayar 1 mud. Imam Syafi'i mengatakan satu malam 1 mud. Datang Imam Al-Baghawi, berdasarkan ijtihad Imam Syafi'i, kalau satu malam bisa dibayar 1 mud, mako satu sembayang pun bisa dibayar 1 mud, kata Imam Al-Baghawi. Datang Imam An-Nawawi, dituliskannya ijtihad mazhab Syafi'i ini dalam kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab. Sesudah ambo tulis, ambo kirimkanlah ke Langgam tahun 2008. Tapi ambo tidak melaksanakannyo. Ambo manyabuikkan hukumnyo. Bagi yang ingin melaksanakan, silakan. Tapi ambo ndak melaksanakan. Kenapa ndak buek? Ustaz ndak buek? Sebab kalau ambo buek, ambo khawatir banyaklah anak muda ndak amuah sembahyang. Urang ndak sembahyang, bolehlah di oton ambo siapkan. Tapi kalau ado urang di Langgam, meninggal ayahnyo, omaknyo, lalu kemudiannyo bayarkan beras bagi ke fakir miskin, perbuatan itu tidak salah, karena ada dalam mazhab Syafi'i. Patang waktu ambo ceramah dengan urang dari Australia. Nyo sadang S3 di Australia. Mewawancarai ambo. Apalah yang paling berkesan selama Ustaz penceramah? Di TV pun pernah juo ambo ditanyo urang, "Selama Ustaz jadi penceramah, apa yang paling berkesan?" Yang paling berkesan adalah ketika saya ceramah ke Langgam dan ditanya di depan orang banyak, saya tak bisa menjawab. Itulah tentang masalah mambayar sembayang pakai boreh tu. Maksud ambo, nanti waktu pertanyaan, jangan susah lai macam itu. Oh, Langgam ko ngeri-ngeri pertanyaan. Lah, abih. Siapo yang ingin puaso dari isuk Selasa sampai ke Ramadan, duo syarat. Pertamo, memang tabiaso puaso. Nan kaduo, mangqadha. Silakan. Sekarang, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Hari Senin, Senin muko. Senin muko, seminggu lagi, tanggal 29 Sya'ban. Apo yang dilakukan umat Islam 29 Sya'ban? Menengok hilal. Hilal. Kalau bulan itu bulek godang limo boleh, namonyo badar. Tala'al badru alaina. Badar namonyo. Bulan purnama. Tapi kalau bulan itu sabit, namonyo hilal. Hati-hati ibu-ibu yang namo lakinyo Hilal. 29 dicari-cari urang. Badar bulan purnama, hilal bulan sabit, menengok, mengintip anak bulan. Pemerintah Saudi Arabia mengutus beberapa orang ulama untuk pergi ke gurun pasir menengok anak bulan. Raja Maroko, namonyo Raja Muhammad VI, anak dari Hasan II, cucu dari Muhammad V. Muhammad VI, anak Hasan II, anak Muhammad V. Mengutus ulama ke gurun Sahara. Iko Maroko, di bawah Maroko ko Mauritania. Antara Mauritania dengan Maroko ado gurun, namonyo Gurun Sahara. Padang tandus untuk menengok anak bulan. Nampaklah anak bulan, bersaksilah mereka di hadapan sultan. Wallahi, tallahi, billahi, kami sudah menengok anak bulan. Kalau tanggal 29 nampak anak bulan, berarti besok dilaksanakan puasa Ramadan. Tapi kalau tanggal 29 ndak nampak anak bulan, mako bulan Sya'ban digenapkan manjadi 30 hari. Begitu yang dianjurkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana dalilnya? Ko lagi tren kini ko, mana dalilnya? Padahal kalau awak sabuik dalil, bukannyo paham. Sumu li ru'yatih, berpuasalah kamu kalau menengok anak bulan. Waftiru li ru'yatih, berhari rayalah kamu kalau menengok anak bulan. Fa in ghubbiya alaikum, kalau bulan tertutup awan, tak nampak, fa akmilu Sya'ban salasina yauman, sempurnakanlah Sya'ban 30 hari. Hari Senin, 29 Sya'ban, pemerintah Republik Indonesia mengerahkan teropong dari Sabang sampai Papua. Dipasanglah teropong. Di Pekanbaru, teropongnyo dipasang di Jalan Sudirman, di muko Masjid Ar-Rahman, di gedung paling tinggi. Sekarang sudah berubah, berpindah ke tower Bank Riau Kepri menuju Syariah. Karena itulah tower paling tinggi dan merdu dulu, dipasang teropong di situ, menengok anak bulan hari Senin 29 Sya'ban. Harga teropong ko 50 juta. Dari diboli sampai kini, ndak pernah nampak anak bulan. Asal dipasang, asok aja nampak. Pasang. Esok 2-3 hari yang ndak puaso, cubolah tengok di Facebook sama Instagram. Banyaklah orang mengirim gambar menengok anak bulan. Oh, di bawah. "Nampak apa, nampak apa, friend?" "Nampak gaji 3 boleh," gitu. Kalau zaman dulu, zaman datuk nenek awak dulu, menengok anak bulan pakai kain tipis, kain jarang. Ado kain tipis dipakai potang-potang sore hari menengok anak bulan. Nampak. Urang saksi menengok anak bulan ko duo laki-laki. Namonyo saksi tersumpah di Kementerian Agama. Dek inyo lah bersumpah, memang mato inyo menengok anak bulan. Dan dipastikan matonyo sehat, sudah diperiksa oleh dokter mato. Sebab banyak urang tuo mangaku manengok anak bulan. "Ambo lah nampak ambo anak bulan." Ruponyo bulu matonyo gugu. Gugu, ha, nampak. Sangkonyo anak bulan. Mohon maaf nan tuo-tuo, mohon maaf. Mato musti sehat. Urangnyo jujur amanah. Mako nanti awak danga pengumuman dari Kementerian Agama, berdasarkan pemasangan teropong dari Sabang sampai Papua, maka ada beberapa saksi kita tersumpah melaporkan bahwa melihat anak bulan, dengan ini besok ditetapkan puasa. Ambo tidak punyo teropong, ambo tidak punyo ilmu, mako ambo paling selamat ikut keputusan Majelis Ulama Indonesia. Sebab kini di Indonesia banyak urang indak berilmu, indak punyo teropong, bisanyo menengok anak bulan dari dalam kelambu. Masuknyo ke dalam kelambu, berzikir. Ah, isuak awak puaso. Apo, Buya? Nampak ambo tadi anak bulan. Tapi kato Ustaz Abdul Somad, alah nampak anak bulan. Ai, nyo Ustaz Syariah. Ambo ko lah putuih makripat ambo lah. Apo kojo ko? Awak yang pandai mamandai manyuruah urang puaso, mako awak batanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Kalau sampai awak suruahnyo puaso padahal alun puaso, awak hanyo ingin manunjukkan awak, awak nan hebatnyo, awak nan putuih kajinyo, mako awak akan dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Bapuang nan sosek gara-gara awak. Nauzubillah. Hidup ini yang awak cari adalah mencari ridha Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Jadi ambo tetap menunggu keputusan Majelis Ulama Indonesia, awak tunggu. Begitu diumumkan nanti hari Senin, bahwa sudah ada yang nampak anak bulan, maka malam Selasa pun awak muloilah tarawih patamo. Sebab dalam bulan Qamariyah, malam dihitung bukan dari jam 12 malam. Yang dihitung dari jam 12 malam tu Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, September, Oktober, November, Desember. Sedangkan malam Qamariyah dimulai dari azan Maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ambo ingin menunjukkan ambo hebat juo azan tu. Muazin tadi tu kan mantap azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak pun nengok, siapo? Ruponyo anak muda yang azan. Mako, habis solat Isya, awak pun tarawih. Tarawih ko lah tiap-tiap tahun awak buek, tapi ado yang perlu diperbaiki. Bilalnyo dari kini musti mambaco teks yang dibuatkan oleh alim ulama Pak Kua. Majelis Ulama, buekkan. Ambo lah sampaikan ka Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pelalawan. Buekkan teks, Pak. Supayo dibaco urang, disebar ka kampuang-kampuang. Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Maujud, Subhanal Malikil Hayyil Ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Joleh makharijul huruf. Iko dipogang lah koteh 10, 20 tahun yang lalu, yang lah kuyak-kuyak tu. Jadi entah apo-aponyo. Semua angek berapi-api tanpa dibarengi ilmu yang benar. Di Langgam iko ndak terjadi. Yo, di Langgam ko banyak alim ulama, banyak buya-buya. Tapi di tompek lain, ceramah iko akan di-upload ke internet, ditonton urang di seluruh Indonesia. Nyo akan mencari Ustadz Abdul Somad Official, subscribe, like, and share. Tengoknyo ditonton. Oh iyo, kampung kami belum menulis. Tulis, ditempel dinding, dilaminating supayo dibaco urang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli ala sayyidina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaih. Jelas salawat. Ko banyak di sebagian masjid. Allahumma salli alaih. Allahumma salli alaih. Apo lah kato urang? Membentak-bentak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cubolah awak bawa proposal ke kantor bupati. Semen. Kerikil. Kato Pak Bupati, panggil satpol. "Satpol, ko campakkan ko ka sungai," kato. Cubo kalau awak lamah lambut. "Masjid kami alun selesai. Polu semen satu isak." Ha, tengok dek Pak Bupati. Insyaallah. Selesai. Ini perlu adab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nampaknya sepele, tapi ibadah kita, terutama kita sedang mendidik anak-anak kita. Cubolah anak-anak SMP tu dilatih jadi bilal. Daripado anak SMP di balakang golak ndak tantu arah. Kiki, kiki, kiki. Nyo dilatih anak SMP semenjelang seminggu ko. Ah, awak ang hari pertamo yo, hari keduo. Suaronyo elok, suruahnyo ka muko, supayo dikasih tanggung jawab. Iko Bilal yang tahun 70, ah, itulah sampai kini. Allahumma shalli. Awak nan iko sampai ndak akhir Ramadan tu? Inyo nan basalawat, awak nan ragu. Bapak Ibu boleh golak, tapi kalau inyo sakaratul maut, awak batanggung jawab. Nah, sesudah itu awak pun sembahyang tarawih. Sembahyang tarawih dilaksanakan Umar bin Khattab. Umar manengok urang sembahyang di masajik iko, di umah iko, di tompek iko. Kato Umar, "Alangkah eloknyo kalau awak satukan di Masjid Nabawi." Mako disatukanlah sembahyang tarawih itu di Masjid Nabawi, diangkeklah imamnyo namonyo Ubay bin Ka'ab. Dibaco Ubay bin Ka'ab lah, satu malam satu juz. Ndak sanggup ikut Nabi. Nabi sembahyang tarawihnyo lapan rakaat. Hadis riwayat Aisyah, "Yusalli arba'an," ompek rakaat. Tetap dua rakaat satu salam, dua rakaat satu salam. Sebab hadis Nabi manyabuik, "Salatul laili masna masna." Salat malam itu duo-duo, dua rakaat satu salam. "Ustaz Somad, salat tarawih berapa rakaat?" "Dua rakaat satu salam, dua rakaat satu salam." Iko dalam Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Ompek katonyo. Ha, kok ompek? Duo rakaat, satu salam, sasudah salam nyo langsung togak. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Langsung togak. Sasudah ompek rakaat, baru nyo duduk istirahat lamo. Dek apo duduknyo lamo? Sebab ayatnyo panjang. Sepanjang apo? Nabi pernah mengkhatamkan Al-Quran semalam. Bayangkan tu panjang. Kalau dibuek kini, unjuk rasa masyarakat, "Ganti imam, ganti imam." Mako, pada masa Umar bin Khattab, tidak sanggup masyarakat mambuek yang dibuek Nabi terlalu lama, terlalu panjang. Akhirnya, dibuatlah ayatnyo pendek, tapi rakaatnyo dibuat banyak. Itulah dia 20 rakaat. Pada masa Imam Malik, bertambah rakaatnya menjadi 36 rakaat. Tambah witir tigo, 39 rakaat. Tarawih kesimpulannyo duo. Kalau ayatnyo panjang, rakaatnyo ketek, rakaatnyo sedikit. Tapi kalau ayatnyo pendek, rakaatnyo banyak. Ambo ulang sekali lagi. Kalau ayatnyo panjang, rakaatnyo sedikit. Tapi kalau ayatnyo pendek-pendek, rakaatnyo banyak. Masyarakat Indonesia cerdas, dikombinasikannya antara dua. Rakaatnyo ketek, ayatnyo sikit. Abih berdiri lama, togak lamo, duduk istirahat. Duduk istirahat tu namonyo tarwihah. Duduk istirahat, duduk istirahat namonyo tarwihah. Duduk lagi istirahat, duduk istirahat namonyo tarwihah. Tarwihah, tarwihah, tarwihah. Tigo kali tarwihah, bahasa Arabnyo tarawih. Tarwihah, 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 tarawih. Tarawih artinya solat dengan duduk santai. Kenapa duduk santai? Karena tegaknya lama, ayatnya panjang, urat-urat kakinya tegang, maka duduk santai. Jadi, kalau solat tarawih tak ado duduk santai, itu namanya solat ngebut namanya. Duduk santai. Boleh imam mambaco Fatihah satu napas, Buya? Apo lo salah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Apo salah? Tapi joleh bacoan. Ado ujungnyo salah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Tapi saelok-eloknyo ikut sunnah bil mad wasal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Namo bacoannyo wakaf. Kalau manyambung wasal. Jaga makharijul huruf. Ini penting awak saling mengingatkan, watawasau bil haq, watawasau. Sallu salatat tarawih rak'ataini rahimakumullah, kata Bilal. Kini ado pulo yang manyabik ndak perlu pakai Bilal. Apa pakai Bilal? Tegak aja langsung. Bilal itu perlu, sebab makmum di belakang banyak nan lupo. Ko tarawih apo witir? Tarawih, batanyo, tarawih apo witir? Ambo ndak ingek. Maka Bilal mengingatkan, dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat. Kata Bilal, "Sallu salatal witri salasa rakaatin asabakumullah." Oh, witir, witir. Yang tak pakai Bilal, batanyo jamaah di balakang, "Pak Imam, iko witir apo tarawih?" "Witir tiga rakaat." Mano nan elok? Mano nan elok bunyinyo? Daripado imam, "Witir tiga." Macam pramuka tu. "Witir tiga, siap." Kebetulan ado Pak Babin Kamtibmas di belakang. "Witir tiga," kato imam. "Siap," kato. Kan elok pakai Bilal. "Sallu salatal witri salasa rakaatin asabakumullah. As-salatu la ilaha illallah." Habis salat tarawih, 23 rakaat, witir saelok-eloknyo dua rakaat salam, tambah satu rakaat. Mazhab Syafi'i. Kalau ndak dibuek tiga rakaat, satu salam indak pakai tasyahud. Mano yang afdol? Duo satu. Kenapa duo satu afdol? Iftitahnyo duo kali, tasyahudnyo duo kali, salamnyo duo kali, mako lebih utama duo satu. Sasudah sumbayang tarawih, awak pun tadarus. Mambaco Quran surang, dars. Awak baco surang, awak salah surang, awak sosek surang, masuak naraka surang. Mako, salamo iko bacaan awak, awak ndak tahu bacaan kita salah. Mako, awak pun tadarus. Mungkin bacoan ambo salah, dipakailah Quran. Namo Qurannyo As-Somad. Bisa pula Quran dilanggam ko Quran As-Somad. Ha. Mantap. Ha, baco Quran. Siapo dulu baco? Ah, dek Ustaz Abdul Somad hadir, Ustaz lah dulu baco. Yo. Eh, bukan ju, Pak. Zu, zu, zu. A'udzu. Zal. Ujung lidah di ujung gigi. Zal. Banyak yang tak bisa membedakan mana za, mana za, mana wa, mana ja. A'udzu. A'udzu, zu, zu. A'udzubillahi minas syaiton. Apo pulo syaiton? Shin. Macam mangalau ayam. A'udzubillahi minasy syaiton. Bukan ton. Po. Lamo-lamo dek duo tigo kali dibari tahu, tutuik Quran baliak marajuk. Sakik ati. Ndak siap mental tadarus. Mako ambo bari tahu tadarus. Lamo-lamo mangamuak. Ndak tahu kalian ambo ko siapo? Ambo ko ustad ko, profesor, doktor, Lc, Ma. Di Mesir 4 tahun, di Maroko 2 tahun, di Sudan doktor. Ndak tahu kalian ambo ko lamo di Arab. Buya, kalau cumo lamo di Arab, unto labiah lamo lai, Buya. Ndak tahu kalian jangguik ambo ko panjang. Kambing labiah panjang jangguiknyo lai. Mako tadarus adalah kita merasakan bahwa kita bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Duduak awak 10 urang, duduak awak di siko 10 urang. Ah, satu lembar, satu lembar surang baco. Wa idh qala Musa liqaumihi dzkuru ni'matallahi 'alaikum idh anjakum min ali Fir'aun yasumunakum su'al 'adzab. Jam 10, matikan mikrofon, jangan lagi keluar. Karena mengganggu orang besok dia mau bangun sahur. Rapatkan dengan Pak RT RW. Iko jam 2 malam, masih lagi suara mengaji. Bismillah. Jam 2 malam. Urang besok nak masak sahur, nak masuk kerja, mau masuk kantor, mau masuk banyak pekerjaan, nak manakik gotah, nak mamanen sawit, mangutip brondol. Jam 2 malam mikrofon malaung-laung, masuk ke dalam masjid. Apo jam 2 malam ko? Siapo mangaji jam 2? Ruponyo CD. Ndak lo urang jam 2. Ini semangat berapi-api yang tidak dibarengi ilmu. Jam 10 tutuik, istirahat. Kenapa cepat tidur bulan puasa? Supayo awak bisa tahajud. Jam 10 lolok, jam 11, jam 12, jam 1, jam 2, jam 3, 5 jam lolok cukuik. Jam 3 bangun, mandi. Sesudah mandi, apa yang dilakukan pertama? Salat sunat wudu. Usolli sunnatal wudu rakaataini lillahi ta'ala. Yang kedua, salat sunat taubat. Awak banyak dosa. Usolli sunnatat taubat rakaataini lillahi ta'ala. Yang ketiga, tahajud. Usolli sunnatat tahajud rakaataini lillahi ta'ala. "Papa, papa, papa," kata bini. "Adek ikut jadi makmum ya?" "Jangan, solat sendiri lebih afdol." Ruponyo ndak dapek jadi imam. Latihanlah seminggu ko. Dari seminggu ko latihan. Ayatnyo ndak usah banyak-banyak. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Kenapalah abang ni baca Quran tiap malam ayatnyo kulhu tak pindah-pindah? Dengarkan ceramah Ustaz Somad. Ada seorang sahabat Nabi. Sahabat Nabi salat dari Isya sampai subuh, ayatnyo Qul huwallah tak ganti-ganti. Dilaporkan ke Nabi, "Ya Rasulullah, ini ada orang, ayatnya tak ganti-ganti, kulhu, kulhu, kulhu." Apa kata Nabi? "Innaha la ta'dilu sulusal Qur'an." Qul huwallah tu sama dengan sepertiga Al-Quran. Maka malam tadi dia sudah khatam Quran berkali-kali. Ini dalil bagi yang alun dapek surat lain. Baco jo kulhu lah baliak. Kulhu, kulhu, kulhu. Ndak salah, ado hadisnyo. Ado satu lagi imam, setiap sebelum ayat panjang, baconyo kulhu. Dipanggil Nabi. "Waang dek apo kalau sumbayang kulhu, kulhu?" "Inni uhibbuha, aku cinta kepada kulhu." Apa kata Nabi? "Hubbuka iyyaha adkhalakal jannah." Cintamu kepada Qul Huwallah membuat engkau masuk surga. Ha, makin yakin awak dengan Qulhu, kan? Sabalun dapek surat lain, ndak salah. Banyak bapak-bapak yang mulai jadi imam latihan sekarang, nanti malam tahajud lapan rakaat. Sesudah itu jangan witir lagi. Karena tadi sudah witir lapeh tarawih, maka jangan witir lagi. La witrani fi lailatin, ndak boleh duo kali witir dalam semalam. Sesudah itu barulah awak makan sahur. Habis witir menunggu makan sahur. Wabil ashari hum yastaghfirun. Seelok-eloknyo banyak istighfar. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Sesudah itu, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Agak satu kali. Yang punyo tasbih elok. Duo tigo kali pai umrah, tasbih limo. Limo-limonyo tagantung di motor. Apo? Boli tasbih, tasbih satu kali. Istighfar satu kali. Salawat satu kali. La ilaha illallah satu kali. Ustaz, la ilaha illallah barapo kali zikir, Ustaz? Oh, kalau kami jangan tanyo. Kami satu hari 15.000 kali. Satu hari. Yang manyuruah siapo? Urang Langgam, Buya Somad. Waktu ambo basuluk, tahun 2017, bulan Januari ambo basuluk. Dimandikan dek Buya Somad. Dibalutnyo pakai kain kapan, ambo sangko mati lah. Ruponyo di Langgam ko, asal terbit matoari, babunyi jam. Tit, itu terbit matoari. Tapi awak ndak boleh langsung sembayang waktu terbit matoari ko. Sebab apa? Sebab waktu matahari terbit, setan datang mangiringi matahari. Ko matoari ko, matoari ko bulek. Ha. Ha, waktu matoari ko naik, datang setan mangiringi matahari. Ko matahari, ha, datang setan. Ha, kata setan. Ha, ko lambang setan ko. Mako nanti kalau ado menantu ibu, "Apa kabar, Mam?" kata. Nah, itu menantu setan tu. Matahari. Berapa lama, berapa lama matahari itu dibayangi setan? Setinggi qaida ramhin, setinggi tombak. Iko tombak, ha, tombak. Ha, setinggi tombak. Ha, ikuiknyo. Itulah yang waktu dipakai menyembah matahari. Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut. Nah, mako ndak boleh solat ketika terbit matahari. Lewatkan 12 minit. Lewatkan 12 minit, baru nanti awak solat sunat, namonyo solat sunat isyraq. Isok bulan puaso, kalau bisa tiap-tiap ari buek. Habis solat subuh, pangajian, baca Quran, zikir, sampai terbit matahari, lewatkan 12 minit, lewat waktu setan duk setan, baru solat sunat isyraq. Nanti awak samo-samo solat sunat isyraq. Bapak Ibu jamaah, pengajian sudah selesai, solat sunat isyraq. Ha, begitu sodonyo solat sunat isyraq, ambo pun kolu masuk motor. Ambo sumbayang juo di muka. Usolli sunnatal isyraq rak'ataini lillahi ta'ala. Pakai qaf, isyraq, isyraq terbit matahari. Man shalla subha fi jama'atin, siapo yang sumbayang subuh berjamaah, tsumma qa'ada yadzkurullah, duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu'asy syams, sampai terbit matahari, tunggu 12 minit, lewatkan waktu tanduk setan, yusalli rak'ataini, sumbayang sunat dua rakaat, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, dapek pahala macam haji dan umrah. Tamah, tamah, tamah. Kini ndak bisa haji umrah. Banyak duit ndak bisa haji umrah. Covid. Mako awak bisa dapat pahala haji dan umrah subuh berjamaah. Perlu kita makan sahur. Tasahharu, bersahurlah. Yang tak mau makan sahur, tetap jur'atan minal ma', walaupun seteguk air. Nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sesudah itu seteguk air. Ibu nggak makan sahur? Nggak, diet. Diet, ndak makan sahur. Bapak lah makan sahur, anak-anak makan sahur, ibu tak makan sahur. Ruponyo sahur samo siang dijamaknyo waktu babuko. Abih tigo kuali. Makan sahur sunnah. Tak mau makan sahur, seteguk air. Sampailah mangunyah, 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 sampailah terdengar imsak. Imsak 50 ayat sebelum azan subuh. Ditetapkan 50 ayat itu 10 menit. Babunyi sirine. Baterai habis. Ndak ado imsak di Maroko. Ambo 2 tahun di Maroko, ndak ado imsak. Imsak tu mazhab Syafi'i. Maroko mazhab Maliki. Urang Maroko ndak ado imsak. Nyo langsung azan subuh tu baranti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abih suaro muazin, dek makan kolak. Waktu azan subuh tu lah baranti. Di situlah ambo baru paham hebatnyo mazhab Syafi'i. Pas sadang azan, kami makan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak sadang makan. Ondak ditolan puaso batal, ondak dimuntahkan sayang. Hebat mazhab Syafi'i. 10 menit sebelum azan, mulut sudah bersih, imsak elok. Tapi kalau talambek tajago, tajago pas sedang imsak, mako silakan makan. Lolok, ponek, ih, batua tajago. Ah, baambiak ka dapua, masukkanlah sambal belacan, potai, apo, blender. Ah, bisu nawaitu sauma ghadin an ada'i. Ya, ndak sampai mangunyah lai. Ko 10 menit. Ah, jadi imsak itu lampu kuning, bukan lampu merah. Lampu merah, stop. Kalau sudah azan, takunyah, tatolan, ndak ado guno puaso, batal. Tapi kalau imsak, masih oke. Waktu yang paling tepat, waktu RRI, Radio Republik Indonesia. Topekkan jam awak, jam RRI. Kalau bapadoman pado azan, kacau. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bang, imsak itu masajik iko, iko tu. Alhamdulillah, masjid awak ado. Subuh, zuhur, asar, magrib, isya, imsak dan syuruk. Cubo tengok imsak. 4:47. Subuh, 4:57. Hebat. Langgam ko bukan main. Jamnyo tengok. Di tompek lain, kalau jamnyo bontuak iko, itu jendela-jendela tu musti duo lapih bosinyo. Kalau ndak, kono curi. Ah, masjid langgam tengok. Jendela ndak pakai bosi. AC-nyo ado, tapi ndak iduik nampak. Alah, udah, usah awak bahas. Ah, awak ko ramai, jadi ndak terlalu. Sesudah itu, barulah awak puaso. Rubba shaimin, barapo banyak urang puaso, laisa lahu min siyami, indak dapek apo-apo puaso, illal ju', puasonyo cuma lapar saja. Kenapo puasonyo cuma lapar? Karena tidak manahan mato, indak manahan lidah, asik mancakap, apo carito bini si anu, itu laki ni, bini si anu, laki si anu, anak si anu, manantu si anu. Nah, ko kalau ado urang nak mangajak awak bacito itu, elok awak banyak-banyak basalawat. "Bu, kabarnyo anak si anu, laki si anu, bini." "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Iyo, anak si anu, laki si anu, bini si anu." "Usah awak, usah. Abih pahalo puaso awak. Sacakap tu. Nanti abih tarawih awak bahas. Mati awak, abih pahalo puaso awak diambek sanak orang yang kita bicarakan aibnya. Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Berbahagialah orang yang sibuk memikirkan aibnya, cacatnya, sampai tak sempat memikirkan aib orang lain. Pagi, potang, siang, sampailah sore. Rasonyo jam 2 siang itu sodonyo ingin dimakan. Jangankan kurma, putik sawit macam kurma nampak. Motor urang merah macam semangko nampak. Jilbab ijau nampak macam buah melako. Air sungai, di tepi sungai dilanggam macam es cendol nampak. Makanan sepanjang meja makan. Tapi begitu masuk dua teguk air, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin." Makan dua tigo kurma, mana hawa nafsu dahaga tadi? Itulah hawa nafsu. Hawa nafsu luar biasa. 30 hari kita sedang diajarkan mengendalikan hawa nafsu. Lalu kemudian sesudah itu, jangan makan banyak-banyak. Diminum es banyak-banyak, akhirnya radang tenggorokan, akhirnya batuk. Ambo memang tak minum es, sebab ambo kalau minum es, suaro ambo ilang. Kalau suaro ambo ilang, cuma nak ceramah. Mako memang ambo hindari es. Mako waktu covid potang, memang tak minum es. Ambo sudah jelaskan dari mulai tanggal 22 sampailah habis Ramadan, sampailah babuko, sampailah untuk ceramah tentang zakat fitrah, solat Idul Fitri, ndak bisa ambo jolehkan kini, sebab awak masih banyak program. Ambo jawab pertanyaan-pertanyaan.